Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyibah, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT. Pagi ini dapat kembali kita bertemu untuk kita meneruskan kuliah kita dengan mengambil faedah daripada buku pintar Ilmu Tauhid yang diambil daripada kompilasi fatwa dan risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimallahu ta'ala, yang disusun kembali oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullah ta'ala, yang mana diterbitkan oleh Media Tarbiyah, cetakan yang pertama Rejab 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang membahaskan hal yang terkait tentang Tauhid secara komprehensif dalam 12 bab, yang dimulai dengan bab yang pertama iaitu pengertian ilmu Tauhid, dan diakhiri dengan bab yang ke-12 fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman. Dan insyaAllah pada pagi ini kita akan meneruskan penjelasan Syekh rahimahullah pada bab yang terakhir, iaitu bab yang ke-12, iaitu pada perbahasan yang pertama, iaitu kesyirikan di masa Nabi Nuh AS, mulai muka surat 547. Sebelum ini kita telah selesai pada sesi yang pertama, iaitu tentang muqaddimah bagi tajuk ini, iaitu bab yang ke-12. Bagaimana Syekh rahimahullah memulakan dengan penjelasan tentang iblis, itu sebagai musuh utama manusia di atas muka bumi ini, yang mana kerja buatnya siang dan malam untuk mencari jalan bagaimana untuk menyesatkan umat manusia daripada jalan Allah. Dan dia telah memasang pelbagai perangkap dan jerangkap untuk menipu daya manusia. Dan betapa banyak manusia yang terjatuh ke dalam perangkapnya, kecuali sedikit. Dan mereka yang terselamat itu adalah mereka-mereka yang benar tauhidnya, kukuh di atasnya, tak tergoyahkan, iaitu orang-orang yang padanya terdapat keikhlasan yang benar kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam mentauhidkan kepadanya, sebagaimana yang Allah sebut contoh pada surah Al-Hijr ayat 39 hingga 40. Qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la u'wiyannahum ajma'in. Iblis berkata kepada Allah Ta'ala, wahai Rabbku, disebabkan engkau telah memutuskan bahawa aku sesat, pasti aku akan menjadikan mereka memandang baik, yakni perbuatan maksiat di muka bumi, dan pasti aku akan menyesatkan mereka semuanya, kecuali hamba-hamba engkau yang mukhlis di antara mereka.
Jadi illa ibadaka minhumul mukhlasin. Hamba yang mukhlis, yang benar tauhid mereka itu dalam beribadah kepada Allah, maka mereka akan selamat. Namun kenyataannya, majoriti umat manusia di atas muka bumi ini berjaya disesatkan oleh iblis. Dan permulaan kesesatan itu berlaku pada umat Nabi Nuh alaihissalam, yang mana yang akan kita bicarakan di sini, yaitu mulai muka surat 547. Yaitu kesyirikan yang pertama, yaitu kesyirikan di masa Nabi Nuh alaihissalam. Baik, mari kita lihat apa kata Syekh rahimahullah. Muka surat 547. Daripada kitab buku pintar ilmu tauhid ini. Setelah diutusnya Khanuh atau Idris alaihissalam sebagai nabi, Allah Subhanahu wa taala mengutus Nuh alaihissalam sebagai nabi sekaligus rasul. Beliau alaihissalam bernama Nuh bin Lamik bin Mutashalih bin Khanuh, yaitu Nabi Idris alaihissalam bin Yarid bin Mahla'il bin Kinan bin Anusi bin Shitsa bin Nabiullah Adam alaihissalam, yaitu bapanya seluruh manusia. Baik, garis keturunan ini atau nasab ini diambil daripada kitab Al-Bidayah wa Nihayah oleh Al-Imam Ibn Katsir rahimahullah. Dan ini sebenarnya diambil daripada kitab-kitab, yaitu ataupun diambil daripada riwayat Israiliyat. Baik, dan Nuh alaihissalam adalah rasul pertama. Ya, Nabi Nuh alaihissalam adalah rasul yang pertama. Sebagaimana yang dijelaskan dalam itu hadis tentang permintaan syafaat di negeri akhirat, yang telah kita bahaskan dalam perbahasan tentang beriman kepada syafaat. Baik, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alam ya'tihim naba'ul ladzina min qablihim qaumi Nuhin wa 'adin wa Thamud wa qaumi Ibrahim wa ashabi Madyana wal mu'tafikat atatuhum rusuluhum bil bayyinat fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Belumkah sampai kepada mereka berita yang tentang orang-orang sebelum mereka, yaitu kaum Nuh, 'Ad, Thamud, kaum Ibrahim, penduduk Madian dan penduduk negeri-negeri yang telah musnah. Telah datang kepada mereka rasul-rasul membawa bukti-bukti nyata. Allah tidak menzalimi mereka, tetapi mereka menzalimi diri mereka sendiri. Surah At-Taubah, surah yang ke-9 ayat 70. Jadi ayat ini menjelaskan tentang bagaimana Allah telah mengutuskan kepada kaum-kaum yang tertentu, dimulai dengan Nabi Nuh alaihissalam, ya, itu juga kaum 'Ad, kaum Thamud dan seterusnya. Dan mereka itu telah menunjukkan penentangan, pengingkaran, bahkan berani mencabar Allah Subhanahu wa taala. Padahal rasul yang diutuskan kepada mereka itu mengajak mereka untuk kembali kepada jalan yang benar, yaitu mentauhidkan Allah dalam beribadah kepadanya dan meninggalkan pelanggaran-pelanggaran yang telah mereka lakukan. Dan ayat ini memberikan faedah juga betapa di sepanjang perjalanan sejarah dakwah yang hak pasti akan mendapat penentangan. Pasti akan mendapat penentangan dan tak akan diterima dengan mudah. Namun ciri khas tabiat dakwah ini adalah yaitu kewajipan menyampaikan, menyeru, agar mereka sampai pada telinga-telinga mereka itu dakwah kebenaran, iaitu dakwah tauhid. Dan dakwah tauhid adalah dakwah yang diwajibkan oleh Allah kepada seluruh rasul-rasul, begitu juga orang yang meneruskan tugas mereka sampai hari kiamat. Dan dakwah tauhid adalah dakwah yang hak, dakwah yang benar, dakwah yang utama. Jadi semua para juru dakwah wajib melaksanakan tugas ini, dan mereka tidak sekali-kali boleh berpaling daripadanya, yaitu menjelaskan tentang tauhid dan juga memberikan peringatan tentang yaitu kebatilan, kesyirikan dan sekutu-sekutunya. Dan disertai dakwah itu dengan bukti-bukti yang nyata
yang didatangkan daripada qala Allah wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam bagi umat Nabi SAW. Baik, Allah Taala juga berfirman, wa id akhadna minan nabiyyina mitsaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mitsaqan ghaliza. Dan ingatlah saat kami mengambil perjanjian daripada para nabi dan darimu sendiri wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dari Nuh, Ibrahim, Musa dan Isa putra Maryam, dan kami telah mengambil dari mereka perjanjian yang teguh. Surah Al-Ahzab surah 33 ayat 7. Dan disebutkan dalam hadis syafaat yang diriwayatkan dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu an, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan, kelak, yakni nanti orang-orang akan mendatangi Nabi Adam alaihissalam untuk meminta syafaat. Lalu Nabi Adam alaihissalam meminta maaf kepada mereka. Ya, sambil berkata, datangilah Nuh alaihissalam. Ini ringkasan daripada hadis. Adapun dalam hadis itu disebut bagaimana umat datang pada Nabi Adam alaihissalam, yang memuji Nabi Adam alaihissalam sebagai Rasul yang pertama yang dijadikan dan dicipta langsung dari kedua tangan Allah. Kemudian Nabi Adam alaihissalam yang menyebutkan tentang kesalahannya, malu kepada Allah, lalu minta untuk pergi kepada Nabi Nuh alaihissalam. Mereka mendatangi Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh alaihissalam memuji Allah, kemudian menyebutkan tentang kesalahannya, padahal itu bukan kesalahan, kerana dia berdoa agar umatnya itu didatangkan azab, dimatikan ke semua. Ingkar itu. Lalu Nabi Nuh alaihissalam menyarankan agar bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan begitulah sampai kepada Nabi SAW. Ketika umat datang kepada Nabi Nuh alaihissalam, sebagai bentuk pujian mereka pada Nabi Nuh alaihissalam adalah mereka mengatakan, wahai Nuh, engkaulah Rasul pertama yang diutuskan oleh Allah. Ya Nuh, innaka anta awwalur rusul ila ahli al-ardi. Wahai Nuh, engkau, sesungguhnya engkau adalah awal-awal Rasul yang diutuskan di atas muka bumi ini untuk manusia. Jadi ini dalil menunjukkan Nabi Nuh AS adalah Rasul yang pertama. Kerana apa dinamakan Rasul yang pertama? Sebab sebelum itu umat manusia masih berada di atas Tauhid. Di atas Tauhid, tidak melakukan penyimpangan, tidak berlaku kesyirikan. Sebab itu kesyirikan ini perkara yang sangat besar, sehingga Allah Ta'ala murka dan tidak diizinkan untuk berlaku. Kerana Allah yang menginginkan dan memerintahkan agar manusia ciptaannya ini mentauhidkannya dalam segala aspek kehidupannya. Dan Allah Ta'ala tak izinkan dirinya disekutukan dengan makhluk yang diciptakannya. Kerana tauhid adalah satu-satunya hak mutlak Allah Ta'ala, tak boleh dikongsikan. Jadi dengan itu Allah mengutuskan Rasul. Itulah beratnya dan besarnya implikasi kesyirikan ini. Kerana kesyirikan membatalkan tauhid, yang berakibat mendapat hukuman yang paling berat, iaitu jika mati dalam kesyirikan, maka akan kekal selama-lamanya di dalam neraka, yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu. Baik, Nabi Nuh AS diutuskan oleh Allah Tabaraka wa Ta'ala tak kala berhala dan tagut telah disembah oleh umat manusia. Tak kala boleh munculnya kekufuran dan kesesatan mereka. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutuskan Nuh AS sebagai rahmat bagi para hambanya, dan beliau adalah Rasul pertama yang diutuskan di muka bumi. Rasul-Rasul alaihissalatu wassalam, mereka adalah merupakan rahmat bagi umat manusia. Kerana mereka datang untuk mengeluarkan manusia daripada kegelapan, kezaliman, kesyirikan, kembali kepada tauhid. Jadi para Rasul adalah penyelamat. Para Rasul adalah penyelamat umat manusia daripada kekufuran, kesyirikan, kembali kepada fitrah mereka, iaitu tauhid, menjadi hamba yang sejati. Setelah mereka dipesongkan, termakan tipu daya syaitan yang sentiasa mencari jalan sebagaimana yang telah dia janjikan di hadapan Allah,
untuk menyesatkan umat manusia daripada mentauhidkan Allah dalam beribadah kepadanya. Ini janji iblis yang dia laksanakan. Iblis dia berkata dan dia kota katanya. Iblis ni very highly committed. Dia sangat bersungguh-sungguh. Dia bercakap dan dia berbuat. Inilah kelebihan iblis. Tetapi kelebihannya adalah dalam perkara yang merugikan dirinya, yang membinasakan dirinya. Baik. Sebenarnya yang memprakarsai, yang memulai, yang mempelopori perbuatan syirik dengan menyembah patung dan berhala adalah kaumnya Nabi Nuh alaihissalam. Mereka berdoa kepada Wad, Suwa, Yaghuth, Ya'uq dan Nasr melalui patung-patungnya. Jadi sekarang menjelaskan tentang sejarah latar belakang, iaitu tentang kaum Nabi Nuh AS yang bagaimana boleh menyembah patung yang dijadikan Tuhan, yang disebut berhala-berhala. Allah Ta'ala berfirman, Qala Nuh Rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara wa makaru makran kubbara wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Nuh berkata, Ya Rabbku, sesungguhnya mereka telah durhaka kepadaku dan mereka mengikuti orang-orang yang harta dan anak-anaknya hanya menambah kerugian baginya. Dan mereka melakukan tipu daya yang sangat besar. Dan mereka berkata, jangan sekali-kali kamu meninggalkan penyembahan Tuhan-Tuhan kamu. Dan jangan pula sekali-kali kamu meninggalkan penyembahan Wad, tidak juga Suwa, Yaghuth, Ya'uq dan Nasr. Surah Nuh, surah 71 ayat 21 hingga 23. Untuk makluman kita, di dalam Al-Quran terdapat satu surah yang diberi nama surah Nuh, surah yang ke-71, yang terdiri daripada 28 ayat. Di situ Allah paparkan daripada awal sampai akhir tentang kisah Nabi Nuh AS. Yang mana Allah berfirman, Inna arsalna Nuhan ila qawmihi an anzir qawmaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Qala Ya kaum inni lakum nadhirum mubin. Sesungguhnya kami telah mengutuskan Nuh kepada kaumnya dengan memerintahkan, berilah kaummu peringatan sebelum datang kepadanya azab yang pedih. Nuh berkata, hai kaumku, sesungguhnya aku adalah pemberi peringatan dan yang menjelaskan kepada kamu. Dan seterusnya. Dan apa yang diajar oleh Nabi Nuh AS yang diperingatkan pada kaumnya, Ani'budullaha wattaquhu wa ati'un. Iaitu sembahlah olehmu Allah, bertakwalah kepadanya dan taatlah kepadaku. Jadi Rasul ni dua perkara yang akan dia bawa. Satu, mentauhidkan Allah dalam beribadah kepadanya. Yang kedua, taat apa yang disampaikan oleh Rasul, utusan Allah tersebut. Dan melihat kepada perjalanan hidup Nabi Nuh AS, sebagaimana yang sudah kita ketahui, betapa sulit, sukar, payah dan jauhnya perjalanan dakwah Nabi Nuh AS kepada kaumnya yang pertama kali melakukan penyimpangan yang terbesar, yang terlarang di muka bumi ini, yaitu syirik, menjadikan makhluk kemudian dibentuk dalam bentuk batu-batu, patung berhala yang diberi nama-nama tadi, yang nanti akan dijelaskan sejarahnya seterusnya. Perjuangan dakwah yang sangat sulit, yang paling besar, yang paling sulit adalah menjaga umat ini daripada terjatuh ke dalam kesyirikan dan mengembalikan mereka semula kepada tauhid. Itu adalah perjuangan yang paling payah, paling sulit sepanjang perjalanan sejarah sampailah kiamat ditegakkan. Inilah pekerjaan yang paling sulit. Dan pekerjaan berdakwah adalah profession yang paling mulia. Nombor satu, tidak ada ganti. Dibanding dengan kerja apa pun, mendakwahkan manusia,
mengingatkan mereka, memberi khabar gembira tentang kewajipan mereka yang satu, tetap kukuh istiqamah di atas tauhid, mati di atasnya, mengajak manusia kepadanya, dan melarang mereka daripada terjatuh ke dalam kesyirikan. Ya, kukuh di atas tauhid itu adalah tugas kerja yang paling mulia. Kerana ia adalah tugas seluruh para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Jadi para duat, para pendakwah, hendaklah mereka berprofession di bidang ini. Sentiasa mengingatkan manusia di mana saja mereka berada, agar tetap istiqamah di atas tauhid yang benar. Iaitu tauhid yang berjalan di atas aturan, ajaran dan hukum yang telah ditetapkan oleh Allah. Sebagaimana yang Allah paparkan dalam seluruh ayat-ayat Al-Quranul Karim. Begitu juga apa yang diwasiatkan oleh Nabi SAW kepada kita sebagai umatnya. Jadi tugas dakwah adalah tugas yang paling mulia, profession yang paling agung. Sebagaimana bukti tadi, iaitu seluruh rasul-rasul tugasnya yang itu. Dan Allah telah menyebut hal ini ya di dalam beberapa ayat. Contoh, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Dan siapakah yang telah lebih baik ucapannya daripada mereka yang menyeru ya kepada Allah dan beramal soleh, dan mereka membuat pengikraran, yaitu deklarasi, sesungguhnya aku innani, dan termasuk daripada kalangan orang yang menyerah diri. Jadi tauhid adalah maknanya apa? Total submission to Allah Ta'ala. Menyerahkan diri kepada Allah secara sepenuhnya, iaitu wal istislamu lillahi bitauhid wal inqiyadu lahu bitta'ah wal bara'atu minasyirki wa ahli. Iaitu menyerah diri kepada Allah dengan mentauhidkannya dalam beribadah kepadanya, dan pada masa yang sama menjauhi diri daripada apa? Kesyirikan dan sekutu-sekutunya. Baik, seterusnya diriwayatkan daripada sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, ketika menafsirkan ayat daripada surah Nuh ini, beliau radhiyallahu anhu mengatakan, nama-nama ini yang disebut tadi, Wad, Suwa, Yahus, Ya'uq dan Nasr, itu adalah nama-nama orang-orang soleh dari kaumnya Nabi Nuh AS. Tak kala mereka meninggal, syaitan membisikkan pada kaum tersebut agar membuat rupaka pada majlis yang biasa mereka gunakan, membuat gambar-gambar ataupun patung-patung, dan memberi tanda dengan nama-nama mereka. Kaum tersebut pun mengerjakannya, tetapi belum sampai disembah, sehingga ketika kaum tersebut binasa dan sudah tidak ada lagi ahli ilmu, akhirnya rupaka tersebut disembah. Maksudnya ketika peninggalan ilmu telah terhapus disebabkan oleh wafatnya para ulama mereka, sehingga begitu tersebarnya kebodohan dan mereka tidak dapat lagi membezakan antara tauhid dan syirik. Akhirnya mereka pun terjatuh ke dalam kesyirikan kerana mereka mengira perbuatan tersebut dapat bermanfaat di sisi Allah Azza wa Jalla. Jadi kenyataan ini adalah kenyataan yang perlu diberikan perhatian tentang awal mulanya manusia menyimpang keluar daripada jalan tauhid, iaitu ya, mereka menyimpang dari sisi apa? Dari sisi iaitu ada kaitan dengan orang-orang soleh di kalangan mereka. Dan ini juga menunjukkan betapa bersabarnya iblis, syaitan, ya, mencari pelbagai jalan bagaimana nak menyesatkan manusia agar mereka keluar daripada aturan tauhid dan jatuh kepada kesyirikan. Ya, mengikut apa yang disebut juga oleh Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ya, syaitan mengambil masa yang sangat lama, sejak daripada Adam AS dan anak keturunannya selama 10 abad, 10 kurun itu. Anak keturunan Nabi Adam AS masih berada di atas tauhid, cuma mereka terjatuh di dalam ya, kemaksiatan yang tak menyebabkan terbatalnya tauhid. Sebagaimana yang Allah bagi contoh
Allah kisahkan tentang kisah, iaitu pembunuhan yang pertama di antara dua anak Nabi Adam AS yang Allah uji dengan perintah untuk berkorban. Itu kisah yang semuanya kita tahu, ya, iaitu di dalam Al-Quran memaparkan. Itulah dia maksiat yang pertama yang iblis berjaya. Tapi itu dari sisi ibadah. Ya, adapun dari sisi menggelincirkan mereka jatuh pada syirik, hanya berjaya setelah 10 kurun, iaitu 10,000 tahun. Sebagaimana kata Ibnu Abbas radhiyallahu an, kana baina Adam wa Nuhin 10 qurun. Antara Nabi Adam AS dan Nabi Nuh AS ada 10 generasi. Kulluhum ala syari'atin minal haq. Semua generasi itu berada di atas syariat yang hak. Falamma ikhtalafu ba'athallahu an-nabiyyin wal mursalin wa anzala kitabahu fakanu ummatan wahidah. Ketika mana mereka berselisih, bertelingkah, maka Allah pun mengutuskan para nabi dan rasul serta menurunkan kitabnya. Padahal sebelumnya mereka itu adalah umat yang satu akidah. Jadi setelah 10 generasi pertama anak Adam berlalu dalam agama tauhid, ya, bagaimana boleh menyimpang ni sehingga keluar daripada tauhid, jatuh pada syirik, menyebabkan mereka kafir, ya, iaitu, ya, datang dari sisi pintu penyimpangan dalam agama ni. Syaitan berjaya tembus menerusi pintu apa? Iaitu pintu yang pertama, memuliakan orang soleh, atas nama memuliakan orang soleh. Dan yang kedua, menjadikan orang soleh itu yang telah mati itu sebagai sesembahan, dengan alasan atas niat kebaikan dan ketaatan untuk menghampirkan diri pada Allah. Dan bagaimana untuk merealisasikan itu, mereka pun membangunkan, ya, kuburan-kuburan orang soleh yang berbentuk peringatan. Ya, di samping tadi orang-orang soleh itu digambarkan asalnya dalam bentuk gambar, kemudian dibentuk dalam bentuk patung 3 dimension. Jadi bila orang soleh di antara mereka meninggal, maka mereka menggambarkannya, mereka lukis. Syaitan bisik, lukis gambar dia, supaya ingat mereka itu. Dan memang itu sampai sekarang modus operandinya sama. Lihat wajah orang soleh, maka ingat pada Allah. Asal niatnya memang perfect, bagus. Tetapi tunggu jarum halus seterusnya syaitan akan bisikkan. Akhirnya, ya, menyentuh hati-hati manusia agar mula membesarkan, mula mentakzimkan, mula menghina diri. Akhirnya ada satu i'tiqad, iaitu takut pada orang soleh, seolah-olah setara dengan Allah. Kemudian mulalah diusung gambar-gambar orang soleh itu. Ya, diletak di dalam rumah-rumah. Ya, gambar-gambar para ulama atas nama mereka itu. Ya, dan itu berlaku sepanjang zaman sampai hari ini. Sebab itu agama ini melarang menggambarkan gambar makhluk bernyawa, untuk nak menutup pintu-pintu ini, ya, yang akan membawa sebagaimana berlaku pada umat dahulu. Dan menyembah itu bukan mesti tunduk dan sujud, tetapi menyamakan mereka itu dengan Allah Ta'ala, sehingga kepuncaknya mereka pun mula berbicara, bercakap, dan mula meminta kepada orang-orang yang telah mati itu dengan alasan bertawassul. Dan itulah realitinya yang berlaku di kalangan umat Nabi SAW. Syaitan ini begitu licik, begitu halus. Modus operandinya tetap sama. Ya, walaupun pelaku zamannya sudah berbeza. Dan tetap saja dia berjaya menguasai sebagian besar daripada mereka, kecuali mereka-mereka yang memahami tentang hakikat tauhid, sebagaimana yang dipaparkan di dalam Al-Quranul Karim dan wasiat-wasiat Nabi SAW. Jadi pada zaman Nabi Nuh AS itu, Iblis melakukan modus operandinya yang pertama dan berjaya. Jadi Iblis datang menerusi pintu, bukan keburukan, pintu kebaikan, orang-orang soleh. Kerana Iblis mengetahui manusia ini sangat memulia dan menghormati orang-orang soleh, para agamawan, sampai sekarang. Jadi pintu kesesatan ini, pintu kebidahan, pintu penyimbangan datang menerusi para agamawan. Sama ada ketika mereka masih hidup atau sesudah mereka mati. Iaitu meletakkan mereka itu di tangga yang, ya, akhirnya menyamai Allah Ta'ala.
Sebagaimana yang dilakukan oleh umat Nabi Nuh AS. Jadi iblis membisikkan mereka setelah menggambarkan, setelah buat gambar berlalunya masa. Dan begitulah tabiat agama ini, dengan berlalunya masa, maka ramailah orang-orang yang alim, para ulama ni, mati satu persatu. Kemudian diwarisi oleh para ulama yang berbeza dengan mereka itu. Dan jumlah mereka juga sedikit. Lalu iblis pun membisikkan, bangunlah pula monumen, peringatan dengan nama orang soleh itu. Buat patung. Seperti tadi ni, rupaka ni. Buat patung. Ya. Biar dia bercokol sebiji nampak. Letak di rumah-rumah atau di tempat-tempat tertentu. Ya, lalu berlalu silih berganti. Ketika itu syaitan tak bisikkan lagi supaya sembah. Sampai satu saat di mana telah ramai orang-orang alim, dia mati. Yang tinggal orang-orang yang jahil. Maka syaitan pun berkata, bisik, dulu bapa-bapa kamu menyembah patung ni. Maka terjadilah penyembahan terhadap patung berhala. Dan modus operandinya sama, tabiatnya sama. Cuba kita lihat sekarang. Di atas nama agamawan ini kita lihat sebagai kaum muslimin terlalu berlebihan, melampau, hulu dalam menyintai tokoh-tokoh yang mereka anggap manusia itu wali. Disebutlah macam-macam kehebatan para wali. Ya, mereka mati tapi sebenarnya mereka hidup. Mereka boleh datang ke dunia, boleh berjumpa dengan sesiapa saja, boleh memberikan amalan itu dan amalan ini. Mereka mengatur alam ini. Allah bagi mereka ada wali-wali yang boleh mengatur alam dunia ini. Yang semuanya ucapan-ucapan itu adalah ucapan yang batil. Tetapi disebabkan para agamawan yang menyampaikannya, maka orang mempercayainya. Ya, padahal kalau kita lihat kepada apa yang Allah sebut dalam Quran dan hadis, alam ini Allah bagi otoriti pada siapa? Ya, Allah tugaskan para malaikat untuk menjaga. Ada malaikat di langit yang menjaga urusan di langit. Ada malaikat di bumi yang menjaga urusan di bumi. Ada malaikat yang menjaga gunung ganam, hujan dan sebagainya. Datang mereka mengatakan, ada manusia-manusia istimewa. Dipanggil wali kutub, wali abdal dan sebagainya. Wali naubah, berbagai-bagai. Yang menjaga aturan alam ini. Ya, dan berbagai lagi. Sebab itu boleh meminta tolong, menyeru nama mereka. Ini sungguh kebatilan yang berlaku sebagaimana umat-umat terdahulu. Yang diperangi oleh rasul-rasul yang diutus di tengah mereka. Termasuk Nabi SAW. Ya, sehingga mereka membenarkan ucapan, segala ucapan layaknya wali-wali itu sebagai Nabi. Bahkan ya, mereka menganggap wali-wali itu lebih tinggi kedudukannya daripada Nabi-Nabi. Itu tertuang dalam kitab-kitab mereka. Ya. Dan ucapan-ucapan para agamawan ini diamini, tak dibantah, diterima. Itulah betapa syaitan berjaya menipu sebagai besar manusia atas nama agama. Ya. Dan memang disitulah pintu nombor satu. Kerana bila mereka berjaya menjatuhkan para agamawan ini, maka jatuhlah para pengikutnya. Dan berjayalah dia menguasai mereka, iaitu menyesatkan mereka daripada jalan Allah. Jadi caranya tak berubah. Namun Allah Ta'ala menjaga agama ini. Allah Ta'ala tak rela dirinya disyirikkan. Lalu Allah tetap mengutus para ulama Rabbani di sepanjang zaman bagi kita umat Nabi SAW. Tetap akan ada satu taifah Al-Mansurah yang tetap menyampaikan kebenaran, tetap menjaga keaslian agama ini. Sebagaimana yang dijaga oleh seluruh para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Akan ada para du'at yang dakwahnya adalah siang malam mengajak manusia, mengajar manusia, mengingatkan manusia tentang kewajipan mentauhidkan Allah dalam beribadah kepadanya dalam segala urusan zahir dan batin, perkataan dan perbuatan. Yang mereka berjalan di atas petunjuk Al-Quran, sentiasa membacakan qala Allah, sentiasa menyampaikan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak selain itu. Itulah dakwah mereka jelas terang dalam majlis-majlis mereka, dalam tulisan-tulisan mereka, dalam buku-buku mereka. Mereka akan membesarkan Allah dan Rasul. Tidak selainnya. Tidak akan menyebut wali itu, wali ini, syekh itu, syekh itu. Ya, sekali-kali mereka akan membesarkan Allah dan Rasulnya. Adapun syekh dan wali itu, wali ini, ya, mereka padankan, berjalan dengan qala Allah wa qala Rasul. Baik, kembali. Jadi pintu masuk kesesatan ini datang dari pintu niat untuk beribadah dan atas nama orang soleh. Itu pelajaran berguna. Dan syaitan berjaya.
Dulu sampai sekarang. Ya, sebagaimana kita lihat betapa banyak agama yang menyimpang, yang menyeru kepada kesyirikan yang mereka atasnamakan tauhid. Ini dipanggil apa? Talbis. Ya. Iblis berjaya yang menukar wajah tauhid itu menjadi syirik, dan syirik itu menjadi tauhid. Dan hanya dapat dikesan dan diperingatkan oleh orang-orang yang benar tauhidnya, benar ilmunya, ya, daripada qala Allah wa qala Rasul. Dan pelajaran berguna juga dari sini, kisah tentang umat Nabi Nuh AS. Betapa pentingnya peranan para ulama, yakni ahli ilmu yang benar, untuk menjaga keaslian agama. Sebab itu para ulama ini mereka penjaga agama. Ulama yang bagaimana? Iaitu ulama ul akhirah, ulama alim rabbani, ulama tauhid. Ya. Jadi berhati-hati dengan siapa kita mengambil ilmu. Berjalanlah di atas para ulama, para duat yang sentiasa menjelaskan, mengingatkan umat tentang kewajipan bertauhid, iaitu dengan tauhid yang benar. Tauhid yang benar itu mana? Tauhid Al-Quranul Karim. Ya, kalau dia datang tauhid ilmu kalam, maka tinggalkan. Karena dia tidak berjalan di atas kalam Allah Ta'ala, tapi dia berjalan di atas kalam ahli falsafah Yunani, Aristotle dan sekutu-sekutunya. Kerana Al-Quranul Karim, ya, tidak memerlukan ilmu kalam. Al-Quranul Karim sendiri yang menjelaskan tentang dirinya, ya, dan dijelaskan oleh Nabi SAW. Inilah dia cara tipu daya iblis yang sangat licik. Maka berjalanlah di atas penjelasan Allah Ta'ala sendiri tentang dirinya. Kenapa berhajatkan kepada ilmu kalam orang-orang kafir itu? Ajaib. Berjaya syaitan. Jadi pentingnya ulama ahli ilmu yang rasikh, ya, ilmu yang benar, mengajar, mendidik, membimbing, memperingatkan umat manusia, khususnya umat Islam ini, agar teguh kukuh di atas tauhid dan sunnah sebagaimana para rasul-rasul, khususnya kita, iaitu sebagai umat Nabi SAW, berjalanlah dengan jalan Nabi SAW. Bertauhidlah sebagaimana Nabi SAW bertauhid. Ya. Beramal ibadahlah sebagaimana amal ibadah yang dilakukan oleh Nabi SAW. Kenapa kita berpaling? Kenapa kita menyimpang? Kenapa kita cari cara yang lain? Kenapa kita tidak mahu mengikuti persis sama jalannya Nabi SAW? Ajaib. Ya. Contoh dalam mentauhidkan Allah. Allah jelaskan sendiri nama-nama sifat-sifatnya. Kenapa kita mengambil penafsiran ahli kalam yang mereka ambil ilmu mereka itu sampai ke Aristotle? Ajaib. Dan inilah dia syubhat yang sangat berbahaya, yang membinasakan orang yang terjatuh kepadanya. Baik, seterusnya. Al-Imam Ibn Taymiyah rahimahullah menjelaskan, kebanyakan ulama salaf menyebutkan bahawa saat mereka telah meninggal, maka kaumnya duduk-duduk di sebelah kuburannya. Lalu mereka membuatkan rupaka-rupakanya, iaitu patung-patung tadi. Lantas setelah itu, berlalunya masa, generasi demi generasi, akhirnya patung-patung itu disembah. Itu sejarah. Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah berkata, termasuk perbuatan syirik yang terjadi di tengah-tengah manusia adalah mengagungkan orang-orang soleh, di mana tak kala mereka meninggal, kaumnya duduk-duduk di sebelah kuburannya, lalu mereka membuat rupaka-rupakanya, akhirnya mereka menyembahnya. Inilah kesyirikan pertama yang pernah terjadi di tengah-tengah manusia. Dan hal itulah terjadi pertama kalinya pada kaumnya Nabi Nuh AS. Coba lihat umat Islam yang menyimpang di hari ini. Nabi SAW memperingatkan, ya, tak berapa hari sebelum wafat, tentang kuburan. Telah dilaknat Bani Israel, Yahudi dan Nasara, kerana mereka menjadikan kuburan para anbiya mereka sebagai tempat ibadah, tempat perayaan. Ya. Dan beberapa hadis lagi yang menjelaskan tentang perintah agar kubur itu jangan ditinggikan, diratakan, dilarang membina bangunan, dihiasi, dikapur, dan pelbagai lagi, dipasang lampu. Semuanya Nabi SAW larang. Tapi lihat para agamawan yang menyimpang itu, apa yang mereka perbuat? Mereka membesarkan kuburan. Mereka jadikan kuburan itu sebagai tempat perayaan, tempat ibadah, sehingga kuburan-kuburan itu mereka perbesarkan, mereka muliakan. Mereka melakukan berbagai ritual atas nama agama.
Mereka hiasi kuburan-kuburan itu yang dianggap pada mereka itu para-para wali. Buat bangunan besar, berhabis wang, dihiasi dengan pelbagai hiasan, lampu-lampu yang gemerlapan. Bahkan diletak gambar-gambar pemilik kuburan itu. Kemudian dijadikan tempat tumpuan berbondong-bondong manusia non-stop 24 hours dari berbagai belahan dunia datang. Datang untuk buat apa di situ? Untuk beribadah. Ya. Padahal tempat meminta. Padahal kuburan dia bukan tempat ibadah, bukan tempat meminta. Kuburan dia adalah tempat ziarah untuk mengambil ibrah dan muhasabah. Begitulah syaitan berjaya menipu daya manusia. Ya. Cuba lihat. Perbuatan kelompok itu sangat terang dan nyata di zaman kita ini. Itulah dia mereka, para agamawan yang menyimpang, yang keluar daripada aturan ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Jadi peringatkan tentang mereka itu. Jauhi daripada mereka itu. Jangan bermajlis dengan majlis mereka, kerana mereka telah menyimpang. Ya, persis sama sebagaimana kaum Nabi Nuh AS jatuh. Ya, yang menyuruh mereka itu para agamawan agar berbuat seperti itu. Agamawan yang menyimpang, yang tidak berjalan di atas ilmu yang benar. Ya, kerana ditipu oleh syaitan. Dan mereka bermati-matian mempertahankan perbuatan mereka bahawa itu adalah tauhid, bukan syirik. Padahal Nabi SAW jelas-jelas telah menjelaskan tentang dilaknat Yahudi dan Nasara kerana memuja kuburan. Di kelompok-kelompok itu, ya, mereka adalah kuburiyun, pemuja kubur. Ya, sehingga sampai kepada kubur Nabi Hud AS di Yaman itu mereka jadikan ritual tahunan. Padahal tak dapat dipastikan kuburan itu. Hanya dengan dakwaan mendapat menerusi mimpi. Ajaib, lalu dibesarkan. Dia adakan ritual. Ribuan manusia datang dengan SOP tertentu. Padahal kuburan bukan untuk dibesarkan, bukan untuk dimuliakan. Kuburan itu sebagai tempat peringatan. Islam mengatur SOP datang ke kuburan. Bukan khusus untuk kuburan para nabi, ya, atau ya, para sahabat, atau para wali, semua. Ya, datang, ya, masuk ke kawasan perkuburan untuk ziarah kubur, untuk mengambil peringatan dan pelajaran, dan mendoakan ahli kubur. Masuk kawasan perkuburan, tanggal kasut. Kemudian beri salam, Assalamualaikum ahlad diyar minal mu'minin wal muslimin, dan seterusnya. Kemudian lalu ke kuburan itu. Tidak duduk di atas kuburan, tidak pijak kuburan, tempat dimakamkan manusia itu. Kemudian bermuhasabah. Ya, satu hari nanti kita yang hidup ini akan menjadi penghuninya. Ya, apa yang akan berlaku? Ya, kekhawatiran terhadap apa yang berlaku, tentang soalan boleh jawab atau tidak. Bagaimana tentang himpitan kubur, yang tak ada satu manusia pun selamat. Ya, kemudian bagaimana? Adakah akan beristirahat di situ dalam keadaan mendapat nikmat atau mendapat azab? Maka segera kita akan, ya, kembali kepada Allah, istighfar, datang sifat takut, menjaga diri dan sebagainya. Selesai. Doakan untuk ahli kubur, balik. Tapi mereka tidak duduk di situ. Bergendang, berkompang, berkasidah, berzikir, ya, dengan meninggikan suara, dengan irama tertentu, dan pelbagai lagi perbuatan-perbuatan menyimpang yang mereka lakukan atas nama agama. Itulah yang berlaku sekarang. Dan agama berlepas diri daripada apa yang mereka lakukan. Jadi yang menyimpang agama ini bukan orang awam, bukan. Para agamawan. Jadi kena pastikan agamawan yang kita jadi rujukan itu, mereka yang benar-benar agamawan, yang mengikut jalan Nabi SAW. Ya. Bukan melihat mereka itu keturunan Nabi, bukan. Kebenaran bukan diukur dengan mereka itu adalah Ahlul Bait, bukan. Ahlul Bait itu mesti mengikut kebenaran. Sebab itu kebenaran itu diterima daripada sesiapa saja. Ya. Jadi seseorang itu ditimbang bukan keturunannya, bukan kemuliaannya, tetapi, ya, mereka itu ditimbang sejauh mana mereka menetapi maqam, iaitu kebenaran. Ini kena faham. Jadi kebenaran seseorang bukan diukur dia keturunan Ahlul Bait. Ya, ada gelaran Said, Habib, Wan, apa saja. Tetapi semuanya itu ditimbang dengan siapa? Dengan sejauh mana mereka muafakat dengan, ya, iaitu Nabi SAW. Ini kaedah
Ya, agar selamat kita terjatuh dalam syubhat yang sangat membinasakan ini. Baik, seterusnya kemudian Allah Azza wa Jalla mengutus Nabi Nuh AS kepada mereka untuk mengajak beribadah kepada Allah Azza wa Jalla semata-mata, serta memperingatkan dari siksaannya apabila mereka masih juga mengerjakan peribadatan kepada Tuhan batil yang mereka ciptakan sendiri. Dakwah yang beliau alaihissalam lakukan begitu panjang dan sangat lama. Beliau alaihissalam, iaitu Nabi Nuh alaihissalam, tetap tinggal bersama umatnya dan tidak bosan untuk mengajak serta memperingatkan mereka siang dan malam, terang-terangan maupun sembunyi-sembunyi. Sayangnya sangat sedikit dari kaumnya yang mau mengikuti dakwah Nabi Nuh alaihissalam. Meskipun telah menghabiskan waktu yang sangat lama, meskipun muatan dakwahnya sangat jelas, meskipun hujah bagi mereka begitu nyata, dan meskipun semangat beliau tidak pernah surut. Ya, pelajaran berguna, pendakwah mesti memiliki hati yang kental, kukuh tak tergoyahkan, kuat, bersemangat. Tiada istilah putus asa. Ya, kerana mengajak tauhid ini adalah tugas yang paling mulia, iaitu tugas yang dibuat atas nama Allah Ta'ala. Bayangkan Allah bagi pelajaran yang sangat mudah. Rasul yang pertama itu, ya, the most extreme example dalam berdakwah dari sisi apa? Kesabaran, kesungguhan, semangat, pengorbanan, perjuangan, ya. Kemudian memanfaatkan waktu secara efektif. Rasul yang pertama ni, cabaran pun dah terlalu berat dah, ya. Berdakwah siang malam 950 tahun, kurang 50 tahun, 1000. Betapa lama ya, ya Allah bagi tugasan ni. Lama sungguh, dekat 1000 tahun. Ya. Bacalah surah Nuh tu. Ya. Nabi Nuh AS ni siang malam berdakwah. 950 years non-stop, day and night. Day and night tu. Ya, bukan waktu pejabat aja. Waktu pukul 8 masuk pukul 5, balik pukul 5, tak. Day and night. Ya. Sebagaimana dikatakan sendiri oleh Nabi Nuh AS ketika mengadu pada Rabb-nya. Qala, kata Nabi Nuh AS dalam surah Nuh ayat 5. Rabbi, wahai Tuhanku. Rabbi. Ini seruan mengharap, mengadu kepada Allah. Ini sesungguhnya aku. Da'autu. Aku ajak mereka itu. Ya. Siapa mereka itu? Kaumku. Aku ajak mereka. Lailan wa naharan. Malam dan siang. Ya Allah, aku berdakwah kepada mereka di malam dan siang. Ya. How long it takes? Tadi kurang 50 tahun, 1000. Tapi apa yang berlaku? Falam yazidhum du'ai illa firara. Maka seruanku itu hanyalah menambahkan mereka lari daripada kebenaran, lari daripada aku. Ya, bahkan memperolok-olok pula, mempermain-main, ya, mempelekeh. Sampai ke puncaknya ketika Allah perintah Nabi Nuh AS buat bahtera, pelekeh, perolok, main-main. Dalam bahasa kita lah, ya, dah berhenti dah ke profession berdakwah? Jadi tukang buat kapal pula. Macam tu. Ya, betapa luluhnya hati. Ya. Yang memberi kesan ni pada seseorang yang very berkesan ni apa? Iaitu dari sisi ucapan, betul kan? Mengganggu emosi. Fizikal boleh tahan. Tapi kalau gangguan emosi, boleh jadi gila. Kalau tak ditapisi dengan kesabaran dan keimanan. Tapi Nabi Nuh AS, Allah bagi kekuatan spiritual, kekuatan iman dan kekuatan fizikal yang menakjubkan. Kerana apa? Kerana mereka adalah para rasul yang dekat pada Allah. Apa saja masalah mengadu pada Allah, Allah bagi jawapan directly. Direct. Jadi kalau kita belajar tentang perjalanan dakwah Nabi Nuh AS, pelajaran berguna apa? Syirik apabila dia muncul dan dibiarkan menjadi pokok, ibarat benih jadi pokok, nak hancurkan dia mustahil. Jangan kata sulit, mustahil. Boleh setuju tak? Mustahil. Nak hapuskan dia 100% elimination. No, impossible until today. Nampak tak? Yang mendominasi di atas muka bumi, tauhid ke syirik, kufur?
Syirik, kufur. Tengok penduduk rakyat dunia, 8 bilion. 6 bilion kafir. 2 bilion saja yang Islam. Yang Islam tu belum ditapis lagi. Yang jatuh ke dalam kesyirikan tadi, seperti agamawan yang menyimpang tu. Puja kubur. Ya, melakukan pelbagai kesyirikan. Percaya pada Tok Syekh. Boleh buat itu, boleh buat ini. Yang mati boleh diminta kepada mereka. Berapa banyak pula tu. Ya. Namun dakwah itu tetap kena sampaikan. Kena peringatkan. Agar nanti di akhirat tiada lagi hujah untuk mereka datangkan. Kenapa tidak diutus para pemberi peringatan? Tengok Nabi Nuh AS. Ya. Nabi Nuh AS datang dengan penuh kasih sayang. Menawarkan tawaran yang sangat istimewa. Wa inni. Ya. Dan setiap kali. Ya. Dan sesungguhnya setiap kali aku. Da'autuhum. Menyeru mereka itu. Kaum aku tu. Aku suruh mereka. Ya. Apa tujuan Nabi Nuh AS suruh mereka? Yang pertama, litaghfira lahum, agar engkau ya Allah ampun mereka. Bila mereka dengar seruan aku, mereka terima segala perlawanan mereka, penentangan mereka itu, engkau ampunkanlah ya Allah. Setelah mereka menyedari kesilapan mereka. Ja'alu asabi'ahum. Tapi apa yang berlaku? Ketika Nabi Nuh AS seru mereka itu dan bagi tawaran diampuni dosa, jika mereka menerima, mentauhidkan Allah, tinggalkan segala sesembahan patung-patung mereka itu. Apa yang mereka buat? In response, what they did. Ya. Bukan terima kasih. Bukan terima. Malah mempermain, memperolok. Ja'alu. Tu. Ya. Asabi'ahum. Masuk ke telinga. Ketika Nabi Nuh AS cakap. Ya, macam zaman sekarang lah. Kita ajak mereka pada tauhid. Tinggalkan kesyirikan. Ya, berjalan di atas sunnah, tinggalkan bid'ah. Ni buat macam ni. Ya, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Ya, mencebik, memberi gelaran, label, macam-macam. Diberi gelaran Wahabi, sesat, macam-macam lah. Ya. Melawan ulama, macam-macam disebut. Padahal yang kita sebut tu qala Allah wa qala Rasul. Ya. Persis sama, cuma cara barangkali berbeza body language dia. Ni kaum Nabi Nuh masukkan anak jari dalam telinga. Ya. Fi azanihim. Wastaghshaw thiyabahum. Wa asarru. Wastakbaru. Istikbaru. Banyak tu gabungan perbuatan keji, buruk. Ya. Tutup baju ke muka. Ya. Bagi isyarat apa tu? Tak nak dengar. Kawan tu bercakap tapi tak dipedulikan. Bayangkan kita cakap dengan orang, orang tak peduli. Orang tengok tempat lain. Kemudian bersembang-sembang pula dia. Padahal kita cakap pada dia. Ya, khitabnya pada dia, depan dia. Dia buat tak peduli, buat tak tahu. Ya, dia buat endah tak endah, dia pandang ke lain. Dia buat kerja lain. Tu. Padahal Nabi Nuh AS itu adalah orang terbaik pada kaumnya. Dikenali. Dan tetap mereka mengingkari dan menyombongkan diri. Dengan cara yang melampaui batas. Bacalah kisah Nuh AS tu. Kita dah tadabbur surah ni. Masya Allah. Pelajaran berguna. Dan perkara itu berlaku sampai sekarang. Dulu kita berhadapan dengan orang purely kafir. Sekarang, bukan saja orang kafir. Orang Islam. Yang menyimpang daripada tauhid. Lagi sulit. Sebab apa? Mereka datangkan pelbagai syubhat. Syubhat-syubhat mereka itu sulit. Nak dihilangkan. Ya, terhadap orang awam. Terjatuhlah orang awam pada mereka itu. Ya, Masya Allah. Sebab itu kita kena minta kepada Allah agar letakkan kita di atas tauhid yang benar. Ya, menjauhkan kita daripada segala kesyirikan dan syubhat-syubhat mereka itu. Baik, mari. Selanjutnya Allah Azza wa Jalla pun memberi wahyu kepada Nabi Nuh AS bahawa keadaan kaumnya yang tidak mungkin lagi beriman kecuali orang-orang yang sebelumnya telah beriman kepada beliau alaihi salam. Allah berfirman pada Nabi Nuh AS, jangan engkau bersedih hati atas apa yang mereka lakukan. Kemudian Allah Azza wa Jalla menyuruh beliau AS untuk membuat bahtera melalui wahyu dan pengawasannya. Bahtera itu untuk menampung berpasang-pasangan binatang, melata ataupun ternak. Lalu, semuanya diperintahkan untuk naik bahtera bersama orang-orang yang beriman dan keluarganya. Kecuali orang-orang yang telah ditetapkan kebinasaannya oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi jangan risau. Agama ini Allah menjaganya. Agama ini diukur kejayaannya dalam dakwah, bukan bilangan. Bukan bilangan.
Kalau nak diukur sebagai barometer atau indikatornya bilangan, Nabi Nuh AS orang yang paling gagal dalam dakwah. Betul kan? 950 tahun berdakwah siang dan malam, mengajak manusia menyembah Allah, meninggalkan tauhid dan meninggalkan kesyirikan. Para ulama tarikh menyebutkan hanya sekitar tak sampai 100 orang yang menerima dakwahnya. Bayang 100. Cuba bagi dengan 950 tahun. Berapa tahun dapat seorang? Ya. Belah tahun baru dapat seorang. Punya lama. Siang malam belah tahun. Average per person. Give up? Never. Protes Allah? Tak. Kerana apa? Hidayah yang disampaikan itu, kewajipan seorang Rasul, seorang duat, iaitu menyampaikan hidayatul bayan wal irsyad. Bagi penjelasan, bagi penerangan, khabar gembira, peringatan. Adapun hidayatul taufik wal ilham, nak letak dalam hati agar diterima, itu milik Allah. Menunjukkan manusia ni, tugas kamu hanya menyampaikan. Result, serahkan kepada Allah. Kamu bukan Tuhan. Tu. Kamu tu hamba. Laksanakan perintah Allah. Adapun selebihnya, itu urusan Allah. So, you are not allowed to interfere. Understand? Jadi, kebenaran bukan diukur dengan ramainya. Ya, ramai pengikut, ramai dengan kuliah, ramai ikut program dia, ramai bermajlis, majlis-majlis itu penuh satu stadium. Bukan itu kebenaran. Timbang semuanya itu dengan ni, qala Allah wa qala Rasul. Dan semua Rasul seperti itu. Semua Rasul. Seluruhnya, hampir seluruhnya, kecuali satu, berada di pihak minoriti. Selebihnya minoriti semuanya, termasuk Nabi SAW. Betul kan? Di bumi Mekah, minoriti yang ikut sikit. Di bumi Badidah, tak ada ahlu kitab yang ingkar itu. Orang munafik dan orang-orang musyrik tetap ada. Cuma ketika itu Nabi SAW telah menguasai, mendominasi. Ya. Allah bagi keistimewaan kepada Nabi SAW. Tapi di bumi Mekah tidak. Kecuali kembali semula ketika Fathul Makkah. Barulah umat Islam menjadi majoriti. Satu kaum yang asalnya kosong ikut Rasul itu. Kemudian, sesudah itu kembali semuanya beriman pada Rasul tersebut. Siapa? Kisah Nabi apa? Nabi yang ditelan oleh ikan. Disebut berapa? 100,000 dalam Quran yang mengikutnya. Mula semuanya tak. Sehingga Nabi Yunus AS seolah-olah berputus asa. Pergi. Naik kapal ke laut, dihumban dalam laut, ditelan oleh ikan Nun. Tu. Kemudian dia kembali semula. Akhirnya masyarakatnya mentauhidkan bersama dengannya. Nampak? Semuanya adalah di bawah aturan dan perancangan Allah. Kita jalan saja. Sampaikan. Pedulikan apa yang mereka tuduhkan, yang mereka gelarkan, halangan-halangan. Be patient. Just proceed. As long you are on the right track. Iaitu ya, di atas as-sirat al-mustaqim. Sampaikan kepada mereka peringatan. Qala Allah, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Cukup. Ya, tidak ada paksaan. Adapun apa yang mereka bantah, mereka datangkan pelbagai syubhat, terangkan dengan jelas, dengan penuh hikmah. Jalani 3 peringkat dalam berdakwah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah, al-hikmah, wal mau'izatil hasanah. Ya, pelajaran nasihat yang baik. Mula-mula dengan hikmah, dengan ilmu, Quran, hadis, sampaikan. Read to them. Let them hear. Let them understand. Tak jalan yang pertama, yang kedua. Beri peringatan. Strong reminder, mild reminder. Ya, tak jalan juga. Wajadilhum billati hiya ahsan. Ajak mereka berdialog. Let us sit down together, let discuss. Show your evidence, let hear our evidence. Then we compare. Then we select and choose. Tu, nampak tak? Itu keadaan agama. Berjalan. Adapun hidayah dia nak terima atau tidak, itu urusan Allah. Yang penting kita telah menyampaikan dan melaksanakan. Itulah pelajaran berguna daripada seluruh dakwah para rasul-rasul alaihimussalatu wassalam. Jangan sedih, jangan kecewa. Memang fitrah akan merasakan demikian bila dakwah itu tak diterima, malahan ditentang. Tapi Allah ingatkan kita. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lau in kuntum mu'min. Jangan kecewa, jangan sedih, jangan lemah hati, jangan patah hati, jangan putus asa. Kerana kamu itu sesungguhnya tinggi di sisi Allah jika kamu beriman. Beriman ini maknanya apa? Kukuh berada di atas tauhid yang benar.
sebagaimana para anbiya alaihi wassalatu wassalam berjalan dan menyeru kepadanya. Baik, yang terakhir, Allah mengabadikan kisah mereka dalam firman-Nya, fakadzabuhu fa'anjaynahu walladzina ma'ahu fil fulki wa aghraqna alladzina kadzabu biayatina innahum kanu qauman amin. Maka mereka mendustakan Nuh, lalu kami selamatkan Nuh dan orang-orang yang bersamanya di dalam kapal. Dan kami tenggelamkan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami. Sesungguhnya mereka adalah kaum yang buta, yang di mata hati. Surah Al-A'raf, surah yang ke-7, ayat 64. Jadi jangan risau. Walaupun manusia satu bumi menolak dakwah tauhid, menolak dakwah sunnah, ya, walaupun di dunia nampak mereka yang berjaya, tapi percayalah hakikatnya mereka adalah orang yang gagal, rugi. Nanti akan terlihat di negeri akhirat. Kerana itu merupakan ujian kesabaran pada orang-orang yang benar perjalanan, yaitu tauhidnya kepada Allah. Jadi dakwah ini kesimpulannya bukan diukur dengan bilangan, kekuasaan, pangkat, gelar, kedudukan, penampilan, ucapan, dan apa saja. Tetapi dakwah ini diukur dengan kebenaran yang disampaikan. Agama ini diukur siapapun dia, sejauh mana mereka muafakat dengan kebenaran. Ya, berjalanlah di atas kebenaran, walaupun kamu seorang. Al-jama'atu ma wafaqal haq wa in kunta wahdak, kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Jamaah itu adalah kamu muafakat di atas kebenaran, walaupun kamu seorang. Sebagaimana para Rasul alaihi wassalatu wassalam, ada yang seorang saja. Banyak usia dakwah dia siang malam, mati dalam keadaan diwafatkan oleh Allah Ta'ala, tak ada seorang pun pengikut. Tak ada seorang pun yang mengikut dan mendukung. Ya, namun mereka telah melaksanakan kewajipan mereka. Nanti mereka akan berdiri seorang-seorang di negeri akhirat untuk menjadi hujah terhadap kaum mereka itu yang ingkar kufur. Ya, jadi ingat, kebenaran bukan diukur dengan kuantiti, ya, kelompok atas nama tertentu, tak. Tapi diukur dengan kebenaran itu sendiri, yaitu Al-Quranul Karim dan hadis Nabi SAW. Baik, selesai tentang, ya, kesyirikan yang pertama, tentang kesyirikan dari zaman ke zaman. Sejarah masa lalunya bermuara, berpusat kepada kesyirikan di masa Nabi Nuh AS. Ya, kemudian yang kedua, kita akan lihat nanti kesyirikannya kaum Yahudi pula. Bagaimana mereka boleh menyimpang, ya, daripada tauhid yang dibawa oleh rasul-rasul mereka, daripada, ya, kalangan mereka sendiri, seperti Nabi Ibrahim AS, ya, Nabi Ishaq AS, Nabi Yaqub AS, Nabi Yusuf AS, ya, Nabi Musa AS, Nabi Harun AS, dan sampai yang terakhir, yaitu Nabi Isa AS. Sebelum diutusnya Rasul penutup untuk seluruh, sebagai rahmat alam ini, yaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat. Semoga Allah menjaga kita di atas tauhid yang hak dan menjauhkan kita dari kesyirikan dan segala syubhatnya. Dan semoga Allah menjaga kita tetap istiqamah di atas sunnah dan menjauhi segala kebid'ahan dan sekutu-sekutunya. Ya, dengan itu mudah-mudahan kita akan dapat bersama nanti di negeri akhirat, ya, bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.